Tipraland long live! Tipraland long live! Tini bibhinno party yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. IPFT! IPFT! Tipraland! Tini bibhinno party yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Tini bibhinno party yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. IPFT long live! Jotono hambai, tei chini media bondhurokno bo hambai. Tini party IPFT ni Teliamura Division Committee bai salchani seminar. O salchani seminar ni bisingtwi tabuk 14 family ni 48 voters. Khorang, khorang, khorang. 48 voter tabuk party IPFT ni bara rok bibhinno party ni yakarwi. To belai hambai tini party IPFT je 2009 ni simi tini ni jorao je tini ADC elaka no tubui pithok rajyo ni je dabi o je onor je andolon khai phaimani bisingo kwcharo onek kisu wngkha ba ori pore onek kisu uthon pothon wngo, abo kubui je kono rajnitik dol bo omo hai wngo. Aboni bisingo tini IPFT chwng ei Tripura hao one third majority Tiprasa wngwi chini ori pore ni bisingtwi twiwi se chwng kaham khe chini songgothon no chwng joto jagao tisai phaimani bagwi chini specially chini Tiprasa joto takhuk bukhuk rokno ang bai khe hambai mario chini party IPFT ni pokho theke, tamo hwnmale chwng tini Tipraland nango ba ADC elaka no alada rajyo je khe phano tikhlena nango hwnwi bwkhao kagwi muito manglaiwi no buini party o tongmani bisingo no yakarwi tabuk dole dole chini party o phai tongmani bagwi. ADC chongmari abo jekunu chongmari, sudu ADC ya, jekunu chongmari abo kaisa rajnitik dol, abo bini jora phaiphuru bo tamo khainai tamo khaiya bo abo bini obossoi ekta jora phainai, aboni bagwi chwng abo je khainani khainai. To abo nischit je party IPFT je nirbachon hai sring sring khe tongnai, okhoro kok ya. Chwng jekunu side tei ba jekunu muhurte jekunu bisingtwi phano chwng chini party ni je nirbachon no lorai khainani bagwi chwng abo tiyar tongo. Abo tabuk chwng sana nangya, abo doliyo alochona choli tongo. Doliyo alochona ni siddhanto ni pore bo tamo wngnai abo srai srai norokni media rok bisingtwi no abo joto sposto wng thanai. Borom gwnang. Nadi actually abo tabuk abo dai kebo no rina kwrwi. Tripura ni rajnoitik poristiti ba rajnoitik itihas no sana thangkha hwnkhe abo kebo no dai rina moto ya. Chwng Tiprasa rok nijera nijera joto din buchiya sa ba jekunu jati gosti nijera nijera buchiya sa nijeri dopha no mwthang tubunani moto poribesh toiri khlai maya. Ebong joto din toiri khlai maya buini upore depend khe tongnai ba ang joto no sijak hwnwi nogo aswk tongnai. Omo hai tongtwi tongtwi no tini o poristiti sogwi thango. To o sogwi thangmani bisingo tini chwng 1967 ni simi no andolon choli phaikha je ADC no alada narwkya hwnkhe tai upai kwrwi kha hwnwi phaimani bising. Je TUJS phaikha, TUJS ni pore o kwbangma dol phaitwi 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 aswk bai wngya kho hwnwi no chwng je rojak ADC elaka no tabuk alada ekta rajyo Bharat Songbidhan ni bisingtwi chwng gonotontro ni lama twi khe chwng abono tikhlai maya sak poronto chwng tai se ba chini agami dino chwng rokha kwrwi kha hinwi se tini sir sorgiyo NC Debbarma bo 2009 ni 4 tarik March o je IPFT ni ideology chwng ADC elaka no alada rajyo dabi khaigwi chwng abono jedin manai maphru kha hwnkhe o rajyo ni bumung no chwng Tipraland hinwi bumung phalsinai hinwi bumung phalwi chwng andolon khailai phaimani. Tabuk tini jora tei khai tongkho. Abo agami dino chwng je maya sakno chwng andolon khaima thang. Tini hoito leadership o tini Prem Kumar Reang, tini Sopon Debbarma hoito ba tini Pradip Babu song tei joto bo tongbai omo kwrwi pho wngthangma, abo kwrwi wngthang thangma bai je Tipraland tei maliya ba Tipraland andolon khairi abo kuno kok ya. NC Debbarma thwi thangkha. Kwbangma leader tini Tipraland ni kagwi kubui ni dolo thangkha, ba BJP National Party thangkha, ba onno kuno ancholik dolo thangkha. Hai phano IPFT din salsa kaisa chini kaisa chini dol ni bisingo tini ni speaker khoroksa samani je din salsa o sara Tripura o party IPFT leader 16 jon wng tongmani. Kaisa committee body purnango body wngnani bagwi se chini 65 members nango chini central committee. Aro jaga o din salsa party IPFT 16 jon central body wngthamani bisingo no chwng tini kha thwiyagwi tang phaima bai tini chwng jotto chini 32 ta division committee tei purnango nini rajyo committee chini tongwi chwng tabuk andolon khai tongo. Chwng bui chwngno hoito din salsa kwmai thangkha ba kwmai thangkha na borok tei kai mangla hai phano uansuk na. Hai phano twlwk twlwk norok jotono sigo, taising chini youth ni je president sama hai, ne tauma, hoito tauma twimani bo sal barnai, kintu party IPFT ni joining program ba joining ba phai tongmani ba tai alochona to kwbangma jagano choli tongo, ebong naile bwskang 2026 ni nirbachon twma ong, ebong nirbachon ni swkango IPFT twma khe tong, IPFT nirbachon ni bagwi omo hai wngo hai kok ya, nirbachon ni swkang ni simi no Tipraland no dabi khainani bagwi je samung khai phaima bai no 16 jon leadership bai tini sara Tripura omo hai poristiti wngwi thango, ebong agami dino teibo wngnai, nirbachon phainai teibo wngnai, nirbachon painai teibo wngnai, Tipraland maiyasak o andolon jari tongnai no.